Tamo kha gothona no sai khna. Tini horo ani goijongni musuk sabjan khogwi chalangkha, ang bo horo to kebo kebo mwrwgwi tongmaya, musuk to, musukno to mwrwgwi tongmaya, borok to ma thunai. Hingkhe horni bisingo ani musuk goijogo tongo pasta, pastani bisingo tinta khengkha, tinta khengmani bisingo masa khogwi chalangkha. Ang gana gini naichukbaikha, sorok sorok naikha, yapai nai nai ayang o hasinghat tongmani aro gari o baksanmani yapai mari mankha. Hingkhe bono bono phone khaikha, yang yang naichukbaikha. Hingkhe o lockdown somoyo mang musuk o 2 maso tinta kwmai tongo. Tukhaini mora bo kwmakha, iko yang do hatai bo kwmakha, tini hor thanai hingkhe ani kwmakha. Hingkhe o lockdown no police rok, prosason rok belai negligence khe tongmani bagwi, duty thik mote khaiyani bagwi, omo khe musuk khokjak tongo. Hingkhe police prosason sikok akarmani kunu domon khai maya. Police prosason tamo khe tongkha aswk din. Daily daily sikok hai rai report manwi tongo. O report no tam borok, borokni report khaimani tam kunu wngkha kwrwi, negligence ni bagwi. Onek musuk kwmai tongo, hai podre pod kwmao, police kunu abono romwi maya. Thik mote duty khaikhe to police romwi manani kok. Police duty khaiya bagwi to yang yang musuk kwbangma khojagwi tongo, ba koto kisa khojak tongo, kunu kwrwi romwi maya police ni negligence ni bagwi om hai wng tongo. Media rogo nai naidi, kwbangma jaga rwi tongo, om hai khe musuk khokjakmani twi nai, ba sikok hapjakmani twi nai, kunu action khai maya police prosason tabuk sak jora. Bwswk kochi somoi rok khokjak khana andar na? Mane 2ta hoite 2ta 3ta no kwchar rok khokjak khana. Nongni nok to asta road bai nangjak si hima hai. Road bai nangjak si. Abo bo bahai khe khokana kunu uansuk da mane darna rok le saidi man sabo rok khokana. Sabno darna khaisinai abo ang kunu bui bai walaima bo kwrwi suklaima bo kwrwi. Gamtha kaisa tongo kwlaijak, gamtha kaisa markha lamao. Abo to musuk khongnai da, musuk sikokni da, musuk sikokya da, tamo saisinai. Lama mane bo jaga nokhlao de na alka jaga? Main road to se mano abo to. Hingkhe abo hai je sikok akhorok tongo tabugo, Takarjala amchaio, ta mane no police rokni saktharmung kwrwi abo hai mole na? Kunu saktharmung kwrwi ta police. Takarjala amchaio belai no sikok akhorjak. Jaga jaga sikok akhorwi tongkha. Kebni kunu wngkok khlaimani kwrwi police, kebno rommani kwrwi, negligence bagwi chong tong dala. Bumung le tamo khe nini? Ani bumung khe Bikas, chini para hwnkhe Jogindra Para. Jogindra Para, Takarjala PS da? Takarjala PS, post office hwnkhe Ujan Goniamara. Thana rok le kunu GD entry rok da khlai kha? Thana to GD entry khainai tabuk. Khaina hwnwi thangmani no kaisa application kisa bulungwi nai. Tabuk tei ha thanai kha. Police rok phaidi nai phikha? Police inquiry khai thambai kha oro phaiwi. Hingke tei masa kosom no hingke oro khao. Gaina khe oro khao. A damini kormo no khe oro khao. Oro ni se khengwi oro khai kwlango. Oro, oro. Hingke abo khe ba khengjak ta. Ta mano bo tisi tongkho no. Ayang, oso oso muski kapi jaga na. Ang ba yang lerjak hai se yang lai ma phaio. Yang lerjak hai se ma phaio, yang phai tong hai jang. Tamni baba sa se marwng kha.